Počitnice so pred vrati, zato ga vsi nehajte srati. Z desni se malo umirite. Na oce ne pozabite in raje kakšnega snežaka naredite. Zdaj nas čaka novo leto. ki bo zelo napeto. Vsi pilonovci v novo leto zakorakajte z veliko pozitive. Da učimo, da izkrije. To vam iz srca želi vaš prvi A. Prvi D želi vsem srečno ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Želimo vam srečne praznike in veselo novo leto. Zapadel je prvi sneg, pobelil sosednji breg, zvezde na nebu nocoj svetlikajo se. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. All I want for Christmas is you, baby. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish. Vesel Božič in srečno novo leto! Oho, kaj si pa vi želite za Božič? For Christmas is you. Drugi del vam želi vesele praznike in srečno novo leto! Stopil sem v razred, drugi E. Lučke so na steni, na bruhanje mi gre. Pogledal sem na levo, tam Olaf je. Božične pesmi, lahko ne? Želimo vam srečen Božič, želimo srečen Božič, želimo vam srečen Božič, novem letu pa mir. Iz vrha 50. stopnice dijaškega doma vam tretji A želi. Dober dan. Veliko daril, še posebej pa. Naj vam novo leto podeli veliko razigranosti. In da bi veseli bili, Naj vam odnesem vse težave skrbi. Naj se vaše znanje pomnoži in dobro voljo Med vami razdeli. Lepe praznike! Shake up the happiness, wake up the happiness, come on yo, it's Christmas time. Tretji Č vam želi veliko lepih trenutkov ustvarjenih z novimi in starimi prijatelji. Veliko novega pridobljenega znanja in šolskih spominov, ki zavedno ostanejo v srcu. Vesele praznike in srečno novo leto! Dragi pilonovci, želimo vam vesele praznike in uspešno leto 2022. Naj bo to leto posuto z uspehi in dobro voljo. Ustvarite si nepozabne praznike in edinstveno leto. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the
vesele praznike in srečno novo leto.